Bienveni a tou bann kamarad zournalis. E nou ti a kontan prezant nou eskiz pou sa retar ki nou pe fer zordi pou nou konferans de pres. Mo krwar li bien rar, sinon exsepsionel, ki nou ena otan retar. Zordi, etandone ki bann size aktialite nonbre, donk mo pou komant lor sertin, e osi prezantasion, donk, de sis nouvo manm di parti. Les mo koumans par politik. Nou finn trouve ki manier, ankor enn fwa, Premie Minis, konplis avek, gagn konplisite de lider de lopozision, pou azourn le parlman ziska le 7 oktob de sa lane la. Donk, ankor enn fwa, lademokrasi, linstans siprem, anou dir, enn pilie de nou demokrasi, met lakle dan laport, ferme ziska le 7 oktob. Donk, enn lot hold-up de lapar de Premie Minis e lider de lopozision an se ki konsern fonksionnman de nou demokrasi. Sa lane la, nou finn ena selman sink seans de Lasanble Nasional normal. Mo dir bien normal, setadir bann mardi, kot ena lokazion poz PNQ, kot ena lokazion pou bann depite poz bann PQ, selman sink dan lespas, si mo pe kont ziska, donk, le 7 oktob, dan lespas de 9 mwa. Parlman ti azourne le 18 desanm 2013 pou le 25 mars 2014. 3 mwa vakans. Azourne ankor enn fwa le 15 avril 2014 pou le 13 me 2014. Enn mwa vakans. Apre, parlman proroze le 12 me 2014 ziska le 4 ziye, preske enn mwa, 3 semenn vakans. E aster la, le 22 ziye, azourne pou le 7 oktob, donk 2 mwa edmi de vakans. Alor, o total, kan nou pran desanm 2013 ziska oktob 2014, dan lespas 10 mwa, nou pou ena plis ki 8 mwa vakans parlmanter, enn rekor, enn rekor, du jamais vu sa, dan sa pei la. Se pou sa ki mo dir, se enn veritab skandal. E ankor pli skandale, enn lider de lopozision ki konplis avek Premie Minis, parski zot ena enn lazanda politik komin, parski zot pe get zot lanbision personel, e pou zot, pei ek popilasion, se dernie de zot sousi. Alor, mo bizin dir, zame dan nou listwar mo finn trouv enn gouvernman ek enn lopozision ofisiel bafwe lademokrasi parlmanter. Pena posibilite pou soulev bann size ki interes e ki fer bann priorite de lapopilasion. Pena lokazion pou poz bann kestion. Ofet, seki inn arive, zot pe bayonn nou, le MSM, e anpes nou fer nou travay kouma enn vre parti lopozision. E le lider de lopozision, li ere. Apar ki li amoure, li ere. Ki fer parlman vinn enn fars. E sirtou, li tre ere parski li dimann randevou, silvouple, avek Premie Minis. Li kontan sa Claris House la. Hein? Parski li inn al fer enn rankont laba pou al konsey le Premie Minis lor bann some ki pou ena. Mo pa kone si pa ti enn rankont o some limem, me tou bann deplasman ki le Premie Minis pou fer aletranze, donk linn ale pou konsey le Premie Minis lor ki bizin fer, lor ki pou dir laba. E mo swete ki kan, antouka nou de nou par, nou swete dan sa bann instans internasional, le Premie Minis gagn lokazion soulev seki pe arive o Sri Lanka. Sa persekision ki pe ale kont lakominote tamoul laba, e osi ki manier pe touy bann Palestinien. Toulezour, bann inosan pe perdi lavi. Sa masak ki pe ale o Palestinn la, mo espere donk ki le Premie Minis pou soulev sa, ki li avek Obama, avek bann lezot dirizan, sirtou bann pei, mo pe dir, ki ena linflians, ki kapav vreman aret sa bann krim ki pe ena. Me pei isi, li anba lao, e Paul Bérenger e Navin Ramgoolam, zot priorite ayer. E zot pou dir ou, zot, kan tousala pe arive, zot pou dir ou zot bann gran demokrat. Me mo les lapopilasion zize. E kan mo pe koz gran demokrat, mo pe koz sirtou la Paul Bérenger. Li abitie dir ou, li enn om de prinsip. Me kan nou get seki finn pase dan parlman, seki pe pase se dernie tan, li, kom lider de lopozision, li ena prerogativ pou poz PNQ. Ou'nn get sa bann PNQ ki li poze la. Bann size la, li korek, li. Me selman, kestion ki li poze, ou'nn gete, mo redir, pe, kouma dir, pe frekante, pe fer galan. Dernie ki li'nn fer lor Metro Leze, pe fer galan avek Baichoo. Taler mo pou koz lor Metro Leze, e mo pou dimann zot mem tou sa bann kestion ki mo pou souleve la, kifer Paul Bérenger pa'nn soulev sa bann kestion la? Kifer pe fer kosmetik, pe koz, kouma dir, pe fer lanbalaz, me seki ena dan bwat la mem, kado la mem pa pe koze? Dayer nou tou pou rapel ki manier Paul Bérenger ti poz enn kestion lor deportasion de enn Morisienn. Hein? Sa ti priorite sa. Sa ti priorite pou li. Sa pei la, sa kantite problem ki ena dan sa pei la, e limem li ti dir dan lepase. Sesion parlman pou fini, PNQ pou ankor reste. Rapel li ti dir. Zordi, mo gagn linpresion li kler ki so bann PNQ pe fini. Lakoz sa, li kontan ki parlman pa pe sieze. Parski li, li ere ki pa ena parlman pou li pa al poz PNQ, pou li pa kapav montre so lamour. E Rajesh Bhagwan osi inn poz kestion, silvouple. Ou'nn gete ki manier inn poz kestion lor lekours? Mais plus complaisant que ça, tu meurs. Hein? Rajesh Bhagwan, koumadir li ti vinn, koumadir enn ziman limem. Hein? E tousala, li fini aranze sa. Ou pe trouve enn Premie Minis dir, "Mo pou met enn komision danket." Bhagwan aplodi. Bhagwan satisfe. Bhagwan mem dir, "Premie Minis, zot pe servi ou non." Mama! Defann Premie Minis aster. Bon, be, petet li inpe an, mo bizin dir, consistent avek limem, parski so bann deklarasion ki li'nn fer kelke tan de sela, ki meyer Premie Minis ki sa pei la inn gagne, se Navin Ramgoolam. Bhagwan dir li ena 100% konfians mintnan dan Navin Ramgoolam. Me selman depi enn sertin tan, mo pa'nn tann li la, hein. Mo espere li pa'nn bwar lizol. Mo espere, mo swete li pa'nn bwar lizol. Me les mo vinn lor lekours, kouma nou pe koz lekours. Mwa, mo dir, seki Premie Minis inn anonse pou met komision danket, se enn eyewash. Pa pou ena veritab lanket ki bizin. Kifer pa pou ena veritab lanket? Me kisannla, Mauritius Turf Club zordi inn vinn, koumadir, mafia Turf Club. E kel mafia? Se mafia travayis. Pran depi lao ziska anba net. Nou tou kone ki pe pase laba. Nou tou kone ki bann dimoun ki inplike. Dayer, mo felisit bann kamarad zournalis ki fer mem